লগতে আজি এই সভাৰ উপস্থিত থকা আমাৰ স্থানীয় লগতে আজি এই lapenke methengkok aru labangke All Assam lapenke lapen Precision Amaiphi President, তাৰপিছত ভোজপুৰী সংগঠন, অল আদিবাসী, কৰিছে। ৰবেন বড়ো, বসুমতাৰী, ৰবেন বসুমতাৰী দেৱ, কাৰ্বি যুঁজৰ চলা জনাইছো। লগতে বিপুল বৰা, akehai Tongdun, Nonhet Jong, lapenke ilitum abidi আমাৰ মাজত ধীৰেণ বৰা দেৱ, তেখেতে আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে। কাৰ্বি আছামিজ সাহিত্য সভাৰ সম্পাদক, তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাব। দল সংগঠন আছে, সমাজৰ সংগঠন আছে, জাতীয় সংগঠন আছে। এই সকলো কোনো ৰাজনৈতিক দল নহয় যে আমাৰ এই লাংফেৰ সমষ্টি যাতে এটা শান্তি সমষ্টি বা শান্তি স্থান হিচাপে যাতে আমি গঢ়ি তুলিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আজি আপোনালোকক সকলোকে আজি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। গতিকে আজি এই নিমন্ত্ৰণ আমাৰ এই লাংফেৰ সমষ্টিৰ বহুতো আমাৰ শুভাকাংক্ষীকে ধৰি সংগঠনসকলক মই নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। গতিকে তেওঁলোকক প্ৰতিটো সংগঠনৰ মুৰব্বী হিচাপে সংগঠন সভাপতিক তেওঁলোকক আমি পৰিচয় ৰাইজৰ আগত কৰিব দিছোঁ আৰু লগতে তেওঁলোকক এখনি কাৰ্বি পোহৰে সম্বৰ্ধনা আগবঢ়াব। গতিকে পোনপ্ৰথমে আজি এই সভাৰ আমাৰ মাজত একেবাৰে বয়সস্থ হিচাপে উপস্থিত থকা আৰু এজন শিক্ষাৰ গুৰু হিচাপে আমি আজি নিমন্ত্ৰণ কৰি আনিছোঁ। Social organization dolo, lapen ke LAMPS chairman do, lapu Sivoini, ake akan koi pan kachopaje chone, ko pisi do. Lapen Indro Tokbi do ma, Indro Tokbi kamu do. আৰু উত্তম দেউৰী খুৰা আছে? আছিলে নেকি? ছুটিটো আহিম বুলি কৈছে। আবেদন দি। তে বৰ্তমান পৰিচয় পৰ্ব এইখিনি সমাপ্ত কৰিলোঁ। বাকী অহা জয়দেৱ কণ্টেক্ট নম্বৰ তেনেকুৱা দি দিলে ভাল হ'ব। তাৰপিছত আমাৰ কি ক'ব এইটো? শচীন আগৰৱাল, মাৰোৱাৰী সমাজ, শচীন আগৰৱাল, তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। তাৰপিছতে আমাৰ গ্ৰেটাৰ ভলংকুৱা মাঝি প্ৰেছ ক্লাব সভাপতি বা awete Rostom Engleng, alangliphan dak pohoi pakan karchu dai pachoneri ponlo. Oh. তাৰপিছত itum along ako, itum well pini nelitum dak Volongkom Aji Karbi Jutang Asong labangso aklam along itum Langpher, jasemet Langpher ahavar aphan kevangji arni an sitame kedamtang ningkan ko-an pini seta itum ingsamjin si dak itum buche bom, sonse bom, itum dak Langpher arat atum. Lasi kevangji arni an sitame nelitum ansose mesen pen, itum ingsamjin pen, labangso ahavar kedo kethak longji aphan si pini jasemet nelitum isi cheroktok amei kachingvai pado ponlo. Laso kachingvai along penang an dak nelitum ahomosti bate nelitum Langpher along mesen mesen apharman nelitum kachingvai cheparai pon lapuson ta dolo. Ladak nelitum Karbi det lapuson kalilo. Ladak kedo barim akhei do-an aphan abang ke chehang pensi nelitum pini chingvai chingsai pado ponlo. Lapen ke isi cheroktok amei sitame nelitum pado ponlo. Jate mo aphi kedamtang kaprek adim ason suluk sodak nangdokok na, jo lahai tame nelitum kachingvai chingsai padoponlo. Ete angtan pen kaprek atum ladak situation nang-ecreate-ji aphan hoitu kalili kalanglang amen pen sitame dokok tahai. Laso kepavedetji aphansi nelitum ladak intellectual do-an, organization dak Langpher jasemet Langpher along kedo organization do-an nelitum chehang pen pini isi cheroktok amei labangso committee ta nelitum sengpon-iklo. Lasi lahailo lapen non het jonglo, non nangkeleji la Bihu aphi lo pulote dak Volongkom Aji along, jitu irrigation alongle, halaso irrigation alongle along sitame sorkar pen eviction kedengponji aphan tame cheparai pon-etlo. Lasi la lahai aputhak alam ta nelitum chingvai padoponlo, je angtan pen kaprek atum vang pen ladak suluk sodak nangpadoji aphan bor-i dokok na. Jo lahai alam pen ta nelitum dak Bokulia ante Langpher ahavar along organization do-an lapen ke dak buddhijivi lo, intellectual atum lo, well wishers kadokave do-an nelitum dak kethe keding do-an chingvaisi pini cheparai pon. Lalo alamthe abangke kaprek thang alam ta avelo. Sir, ante la VGR abang election. Ya. VGR abang. Labangke party si heta dak chingvailo ke. Protest atum itum chuche junje kachesong atum sitame alanglitum initiative pen ansi chingvailo, council along chingvailo lake. Hala government si chinipo, halaso committee do, hala committee atum si chini PGR VGR alamthe abangke. Mo nanglitum ta khobor longpo lahai alam abangke. Sir, ini pu Karbi Anglong inut banghini sitame la irrigation alongle along sitame la stay order si vanpo. Ko-an ahok lo ne, sir? Labang ave. Lahai alo non ma nelitum along, nelitum arideng nanglele la. Government along nanglele la. Stay order chevan ho, pine chevanpo abangke nelitum chinine non abangke. Si theklongle ahormu abangke nelitum pen abangke ningje non api. Si lahailo, mispropaganda dona yat na pu ajoine pensi pini committee ta ke-form lo mate. Si yat steps tame itum dak Langpher apharman abangke nelitum dak isi kethan a-committee senglo. Dak ke non political organization lo, dak ke kadokave ta dolo, charli atum ta dolo, lapen ke ladak ex principal pen chenglo, lasonsi kopilo pu ta social organization atum ta dolo, lapen ke ladak jutang tangho, lammet tangho, lahai along kedo amaiphu atum an sitame itum labangso committee along dolo pusi. Ajat le nelitum decision enji pusita, laso committee ateng pensi nelitum kevangji arni an abangke dengponji. La-anchot lo. Aguti, nanglitum keseng amen pilo sir? Committee amen. Laso committee abangke peace committee lo he. Mane itum Karbi pen pilo pu ta cheroktok labangso committee lo labangke. Amei lo. La eviction ahut chot aphan ma sir, mate kalilo lake. Akol eviction det pu alam kalilo. Lake Langpher ke, lake mumu sita laso committee abang dopo. Committee inut banghini mo chelar pajai paju pusitame pu chelar ponbom labang le kaprek lo. Jara committee lake dolo mati. Ta laso committee ke pini nelitum amahang patheklo. Jate kevangji arni an sitame laso committee abangke nelitum pado ponverpo Langpher along ke. La-anchot lo.